Ай-яй-яй. Молодец, давай. Один, один, вот стой, вот стой. Сама белый. Что, белый дим, синий. Юма, чем же? Раз, хай, вынуш. Вай, Абай, не істедің енді? Давай, жай, жай, давай. Жиримиз, да? Қарап кішке. Бартаймын қарап кет. Қайсысың? Жай, жай, бер, бер. Нормально, нормально, адам. Ну,
Жүрін, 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 жүрін. Енді. Дұрыс бір састыр шығару болып келеді. Жоға, ем, мынау енді қосын жағын өтеріп, негіз бізді бетін. Да, тиспе, тиспе. Оо. Орта! Біз кейін бір несін ау. Бесік көппен ойнамайды ғой. Соға еді. Рука. Ойнасы. Судья көрген жоқ. Сүннет артында. Сүннет артында адам. Құтты доқы еру қағы. Бар, бар. Баха, зачем баха? I know what's on your mind. We do this all the time. We fight and then we're fine. Away, Arthur, wait. Қазақшасын айтып өш. Мамандырылған қызмет.
Абай, абай, абай. Тауып алайын десейші, 9-да. Ауысып кетті әне, брата. О, 9-да ғана. Дүргенде базар үндемейтек. Заявшик көп жазып отыр. Күзет кізейм жем жазамыз дейші. Өйт, өйт, мүні. Бойнам жоқ қызай. Қалды ғой. Давай, давай, давай. Қайтып бер. Ааа! Тимат. Ура! Қалмай енді, ура! Ай, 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 бұл әкеді іші әкітші. Қызыл, қызыл, қызыл. Орал! Орал! Вообще вот кузбел Орал, эй! Орал! Оттан типтан. Аратты қоймайды анасыз, айтасыз. Саған дуаз патриот тұрмайды. Дайының үйге алып тоңып қаласын. Өсе мен жүмге қалдым, жасты қайықтан шықты деп қойым ана. Асуай ма, үйге үйтіп тұрды. Тима! Ой, ой, ой. Мен шық күттім, өйтіп, үйге ұрып қойым. Сонбы арықтап кеткенде. Айбала! Эх, бля, опа, вратан типер! Ай, самый гейм довол, гейм довол. Бежишь, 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 Шаша да дим, Немат. Жалғыз болған салат қой сөзі. Иә. Оны яқ бәдеңге. Дәкенсе қайтып оның да сөзі. Қарап тұрмын. Ауыстыңдар ма? Ауыс. Ержан. Ой, мен істеп отырмын. Бар, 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 бар. Бұлай ғой, ғой. Ау. Ауыз. Енді ойна жамбылда қансы. Екі минутте шашайсың шығасын. Бол, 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 қозғал. Бір бекте қойып кетіп қалдым. Білесі не ма? Мына кімнің телефоны? Атпен ойнасай, атпен ойнасай. Давай, бұл бүгін айтпақсын. Осылай салам деген еді ғой бүгін. Осы. Орал, басын көтер, басын көтер. Жабу сұра, шеш, жабу сұра. Адем! Ай, адем! Ай! Рюки, давай! Давай! Так, так, так!
Bayer ananı vurdu. Biz bugün ne zaman? Один, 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 двое. Позовай, позовай. Ай-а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 й
Жермен. Ош нургол салды ма? Я ауылдан деп тұр. Ауылдан деп тұр. Ауылдан арбақтан өнеп кеткенде не бір тұр. Ой, баха. Шерткіден шаш алас. Аба, енді аба. Ай. Надис. Алдың қар. Ешкім жоқ. Бля, шатастырды ғой, Кира тип. Ади, ади, жеке. Айла, айла. Ой, абай. Абай. Кеттіш алдына. Сарас. Жаса. Сау жақсы ойнап тұр. Шалдың бәрі жақсы не де? Сау жас кезде сіңген ғой. Ой, ола. Бұйыртқан не ап шықпай жатсы.
Ойна, ойна, асықпа. Кел, кел, кел! Ертең жұмыстан кетіп кетсін, өзіңге бір жауап тұрса. Има! Ой, Дима! Сен осы жақта болма? Мен осы жақта. Бойсту. Е, поля сол 11 11. Сол полян жартысын 11 11. Шүң, шүң, давай! Айтпасындар ма, адық баш! Абай! Тест анау жоқ дейді ана. Ай, сәл қалсын. Орал! Ай, Джамбо! Жел әсер етеді енді. Ай, молодец. Джамбо. 7-ші номер. Кім дейсің, брат? Шаршы анасы. Көмесің бе? Ауыр. Төребай, бе. Ай, ба!
Важный ойын да сен тұрзаңыз ба? Бертхан, салмадың ғой? Ай, әдем, әдем. Ойын, ойын, ойын. Ай, сендер, молодец. Соли. Ай-ай-ай, берсейш. Ай, асықпа, асықпа. Ол тең. Ай-ай-ай. Ой! Орал! Молодец! Умар! Умар! Ой!
Здравствуй, дота, ауми. Сейчас шаун мазишин. Берхан артына кетті. Ой, Берхан. Тима, Тима. Чамбо екен, чамбо. Джамбл, замена, джамбл. А где мой был? Так, сэрс. Морал. Абай. Сундет. Джамбл. Молодцы.